Ndibulise kumama, ndibulise kootata bonke, oomama bonke abatsha uSunday School ngelihle igama kaYesu Kristu mfelo wam, amen. Ome phambi kwenu nguSindisiwe owakwambulawa, ndisindisiwe, uyayinceda kakhulu uThixo impilo yam, amen. Ndizawuthanda siye kuLuke chapter 23 sifunde uverse 39, amen. Ncwadi yethu kaLuka chapter 23 verse 39. Esinye isihange kwezo zazixhonywe kunye noYesu sasimenyelisa sisithi, akunguye na uKristu? Zisindise ke nathi usisindise. Verse 40. Sasikhalimela esinye sisithi, akumoyiki na wena uThixo, ukwasiwiselwe esi sigwebo nje? Esi sigwebo okunene sasifanele thina, kuba sivuzwa ngezenzo zethu, kodwa yena lo akenzanga nto imbi. Saza sathi kuYesu, uzundikhumbule Yesu xa uthe wenza ukulawula. UYesu wathi kuso, ndithi kuwe, inene kwanamhlanje uya kuba nam emyezweni wakwaThixo. Amen. Inene, inene kwanamhlanje ndiyakuba nawe. Amen. Namhlanje ndithume uba ndizothetha ngelo lizwi elithi inene, inene ndiyakuba nawe. Ndiqala ku-39 nje, bendifuna sibone ukuba bekuye kwathini azathi inene, inene ndiyakuba nawe. Amen. Siyazi ukuthi ndawo yonke unomthetho wakhona, and kukho umthetho nje kunye kumazwe onke, kukho umthetho nasenkonzweni, kukho umthetho, neSouth Africa inemithetho yayo, amen. And xa uthe wawophula umthetho, uye kubekho isigwebo osinikwayo, amen, amen. Nase South Africa ke ukhona umthetho ebekiweyo, amen. And umntu othe wawophula umthetho uye agwetywe, amen. Xa uthe wophula umthetho, njengomthetho ubekiwe nje, xa uwophula uyazazi uba ngoku ndophule umthetho, amen. Asoze uwophule umthetho ube ungawazi, ubekiwe, and xa uwophula uyazazi uba wophula umthetho, amen. Xa ndicinga eSouth Africa njengomthetho ubekiwe nje, kubakho laa nto ithi xa uthe wophula umthetho, noko wazibona uba ndiwophula umthetho, wazichaza uba umthetho lo ndiwophula, noko noba uzawugwetywa isigwebo siyehla, amen. Kule ndawo sifunda kuyo namhlanje zizihange zimbini, amen. Esinye siyaziqonda umthetho lo sophule, kodwa sivume ukuthi siwophule, amen. And ndizothetha ngesi sesibini, amen. Esi sesibini siyavuma, noko thina silapha kuba sifanelekile, amen. Kodwa lo mntu yena ulapha engafanelekanga, amen. Ndithanda ntwenye ngaye, uthe ogqiba kwakho ukuvuma wathi uzundikhumbule, amen. Yandikhumbuza unyana wolahleko, amen. Wathi wobona ukuthi noko, noko, noko sekuphelile ngoku, mandivume ukuba ndimoshile, amen. Ndibuyele kubawo, amen. Ndizibona ukuthi andifanele Nkosi ukuba ndibizwe ngomntwanakho, kodwa ndiyabuyela, amen. Nizothi namhlanje, amen, sikhona endlini kaThixo, amen. Makhe sizibone, amen. Masingafani nesisesibini, amen. Kodwa masithi sozijonga sizibone ukuthi asenzanga kakuhle, amen. Khe sikhale kuye, amen. Sithi khawusikhumbule, amen. Ube nathi, amen. Uthi kule ndawo ubana uzundikhumbule, amen. Ndithanda inceba kaThixo, amen. Siyayibona napha kunyana wolahleko xa ebuyayo, amen. Utata wakhe akambuzi ngoba ubuwenzeni izolo, kwathini nini, amen. Kodwa uyamamkela, amen. Namhlanje kweli lizwi sibona inceba kaThixo, amen. Umama seyithethile ngoThixo noxolo, amen, oxolelayo. Kodwa ndizothi namhlanje zibhaqe, amen. Uza kukhumbula namhlanje, hayi kudala, haleluya, kodwa uzawuba nawe namhlanje. Kudingeka nje wena uzibhaqe, uvume ukuthi Nkosi andenzanga kakuhle, kodwa ndibuyela kuwe, ndithi uzundikhumbule, amen. Uthi uthi uYesu kule ndawo andizuba nawe kudala, amen, ndizawuba nawe namhlanje. Ndiyayazi into ubuyenzile izolo, kodwa kukuzibhaqile, wazijonga, wazibona, ndizawuba nawe namhlanje. Haleluya, haleluya. Lithi lizwi kule ndawo, wathi ndizawuba nawe namhlanje. Ndizothetha nomntu othi kudala ndizenza izinto, haleluya, ndizibhaqile, andilifanelanga uxolo lukaThixo, andiyifanelanga le nceba, kodwa Nkosi ndizibhaqile. Ndizothi uThixo namhlanje.